Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Hanifah Raffi. Jadi pada kesempatan kali ini saya akan upgrade RAM laptop saya HP 250G8. Di dalam ini dia sudah ada dual channel yang terisi, yaitu bawaan yang 4 GB ditambah dengan 4 GB RAM yang pernah saya beli. Lalu dirasa kurang, saya menambah lagi ini RAM-nya yang channel kedua saya ganti. Yang tadi yang 4 GB menjadi 8 GB, jadi total yang ada di dalam laptop ini nantinya 12 GB. 8 ditambah 4 GB ya. Untuk tipe laptop ini itu RAM-nya pakai DDR4 3200 MHz frekuensinya. Nah, itu harus benar ya teman-teman, kalau misalnya nanti frekuensinya beda-beda nanti akan mengakibatkan sebuah lag ataupun sering terjadi lagging tiba-tiba gitu. Oke, langsung saja kita buka laptopnya. Jadi pertama, kalau misalnya saya sih biasa pakai tatakan gini kalau buka biar lebih aman. Nah, jadi untuk HP 250G8 ini beberapa bautnya ada di belakang sini. Nah, jadi ini nanti dibuka, ini dibuka karena di sini ada baut. Tapi kita buka dulu lapisan luar. Oke, jika sudah, ini langsung saja ini digetek dulu. Ini bentuknya silem teman-teman. Jadi kalau misalnya teman-teman itu nanti udah nggak rekat lagi, bisa pakai double tip, nanti di double aja. Mungkin agak agak sulit. Harus pakai kuku. Coba kita akalin pakai obeng yang minus segini ya teman-teman. Ini obengnya yang gini. Ngedot aja. Nah, misalkan jangan terlalu kencang ya teman-teman, takut karetnya patah nanti. Nah, ini agak pelan-pelan saja. Itu teman-teman, kalau misalnya udah tinggal buka. Ini masih ada lapisan dari lemnya. Jadi ganti mode-nya, jadi mode posisinya kayak gini tuh. Nah, lebih itu mode-nya. Oke, itu saja mode-nya. Kemudian ditambahkan lapisan yang baru dari pihak HP-nya. Tapi itu karena saya pernah juga punya servis. Itu pun untuk bagian sisi sini. Ini dia ditambahkan secara default. Ini ada banyak yang buat
tarik pancing gitu teman-teman. Nah, oke, udah terbuka juga. Jadi dalamnya tuh gini teman-teman. Nah, ini saya tunjukkan bagiannya. Jadi bagian yang ini tuh RAM-nya. Nah, ini RAM-nya ada 2 slot ya dia. Jadi dari 43.200, karena ini juga saya 4 GB 2400, makanya ketika pemakaian itu ya timbul ada kendala-kendala gitu sih. Jadi bawaannya itu Samsung, lalu saya tambahkan Kingston 2400 mHz yang frekuensinya itu 2000, yang tadi frekuensi 2400, kapasitasnya 4 GB. Di sini terlihat untuk fan-nya masih belum terlalu kotor ya, karena belum terlalu lama pakai banget sih. Terus ini di sini ada SSD. Nah, ini saya review sedikit aja ya bentar. SSD-nya ini NVMe, bawaannya 512 GB, mereknya WD. Terus dia untuk ini ada slot kosong. Jadi kalau untuk slot kosongnya ini nanti harus beli eksternal teman-teman, soketnya dari. Jadi masukinnya ke sini nanti ini. Nah, dari sini namun harus beli seperti tempatnya gitu, apa namanya, kabelnya, dan juga tempatnya nanti dipasangkan di sini nih. Ini ada dua iki apa namanya buat pasangan gitu. Ini untuk wilayahnya, untuk apa, wifi nya. Ini baterainya, kalau dilihat dari sini sih belum terlalu penting ya teman-teman, masih aman-aman aja ya, pemakaiannya standar juga. Untuk bagian USB-nya di sini juga disambung ya ke motherboardnya, jadi nggak langsung ditancap gitu, lebih aman sih kalau misalnya lagi mau ngantuk kabel. Oke, mungkin langsung saja ya, nggak apa-apa daripada lama-lama, langsung saja. Kapan aja itu dia, kalau ada kendala teman-teman bisa retur dengan yang baru. Saya udah pengalaman pernah sih kayak gitu, tukar dengan yang baru, tapi itu SSD sih, langsung sama dia, nggak pakai panjang lebar, nggak pakai short apa-apa, langsung aja diganti dengan yang baru. Oke, langsung aja ikutin polanya aja, posisinya gimana bagusnya. Udah mantep, jangan ditutup terlebih dahulu laptopnya, coba terlebih dahulu. Nah, ini kebetulan tadi saya baterainya habis, saya makan dulu ke daya bentar. Oke, kita nyalakan, semoga bisa. Jangan ditutup dulu terlebih dahulu ya teman-teman covernya, kalau misalnya belum dites takutnya nanti gagal, kita bongkar lagi dari awal. Kita lihat
emang agak lebih lama ya teman-teman, karena ini ada penggantian RAM. Tapi kalau misalnya nanti selanjutnya udah normal lagi. Oke, berhasil teman-teman, nyalanya normal. Kalau misalnya nggak berhasil tuh nanti dia mentok ya teman-teman, di cuman apa namanya, item-item gitu, atau enggak nyala sama sekali, cuman power apa namanya, nggak power yang nyala. Oke, kita lihat di task manager sini udah berapa. Oh iya nih, di sini terlihat sudah 12 GB ya teman-teman memorinya. Oke, sudah aman, sudah 12 GB. Oke. Oke, baik ya, untuk tutorial kali ini mungkin sampai sini aja. Kalau misalnya teman-teman ada pertanyaan atau apa, boleh tulis di kolom komentar. Kalau misalnya ada masukan juga boleh tulis di kolom komentar. Jangan lupa like dan komen, lalu subscribe ke channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.